Moin, ji Leichtmatrosen! Trau di wat! Avers dormit meen ik kien Mutprobe oder wat anners, wo man sük sehr doon kann, sonnern wees du sülvst. Nu denken en poor von jo villicht: Wat will de nu denn? Mi fallt immer weer op, dat en heel Bült Lüü sik för anner Lüü verstellen. Aver worüm egentlich? Wiel se bang sünd, wat Verkehrts to seggen? Wiel se bang sünd, dat de Lüü hör neet mögen? Of hett dat allens villicht noch en anner Grund? Ik kann 't jo leider neet seggen, avers wat ik jo seggen kann, is, dat ik vör en poor Johr sülvst in de Situation was. Un ik mutt seggen, ik hebb mi överhaupt neet wohl föhlt. Un dat was överhaupt neet goot. Ik hebb bloot immer docht: Worüm maakst du dat egentlich? Nur wiel du all Lüü gefallen wullt? Un ja, dat was tatsächlich so. Ik harr Tieden, dor kunn ik mien Beck neet open kriegen. Un ik kunn neet goot nee seggen. Dormit hebb ik vandaag ok noch to kämpfen, aver dat is lang neet mehr so slimm, as dat al mal was. Aver wenn ik nu so torüggdenk, denn hebb ik so dat Geföhl, as wenn ik en heel Bült verpasst hebb. Un genau deswegen maak ik disse Video. Üm jo to seggen: Traut jo wat un verstellt jo neet för anner Lüü. Dor hebbt ji nämlich nix van. De Video was, oder beter geseggt, is en bietje kört, avers ik wull dat eenfach mal losworrn, wiel mi dat heel wichtig is. Un ja, ik würr seggen, wi sehn uns nächste Week weer. Hier boven köönt ji na de letzte Video un dor na de vörletzte Video. Ja, denn würr ik seggen, maakt goot un bit anner Week. Tschüss.